Ike la puhen lo dorom la long EPSLC song pini pen ke ki free lo la dak ni tum dak do lo dak sisi budi long do tum an se pin dak tum chitong lo la se EPSLC ke amhang ingdeng cap le nang texta hai ma sai ni lo la pen long kitimung ke BGP long ta poisa ke ban tang amonit la pen long kitimung la pen indro latum ke sagra latum ke BGP long pen poisa ke ban tang tu la pen do tulang alang tum ke chu ke dam ta election ta 3 lakh sa poisa ke ban lata rat long paklang kle ni tumanta long unde la si ni tum pini pen ke EPSLC ke ladak dorom la long ke pawe depo la pen ke claim yi bang tawe lo ka dugo beta claim mase awise awelo an kasu mase turkan klub lo a hem mase mi kai kang chok lo se ni hit nge la an se than bajit kong lo than lo